Bia kä mal kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac banɛ jɛ liŋ. Ŋot kɛn kɔn wä rɛydɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ bi go̱o̱r ɔ ji̱n bi subscribe kiɛ bi go̱o̱r ɔ ji̱n bi nyuak ni ti kɔ̱kiɛn. Ɛ lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, jɛn lɛrɛ ca tha̱a̱ny gua̱a̱th ɛmɛn ɣöö ca nɛy ti kɔak kɛ tap in di̱i̱t kɛp rɛydiɛn ti gua̱a̱r ɣöö thi̱n kɛ dhɔl da̱ŋ rɛw, nɔmɔ ɛ jɛn lɛr dan ca lat, ɛ jɛn dan banɛ ku lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ruac ca lat ɣöö ca nɛy ti cuɔp kɛ ŋuan kɛp kɛ tap in cɔal kɛ i̱ baŋ kiɛ marijuana kɛnɛ tramadol kɛnɛ tɔ̱ kɛ naath ti kɔak kɛ jɛ kä math kɛnɛ. Ɛn tap lɛr ɛmɔ ɛ tap mi jiäk ɛlɔ̱ŋ, ɛ tap mi ca nhɔk ɛ kumɛ kiɛ kä ŋuɔ̱t tin yan kɛ naath piny, ca jɛ go̱r, kä kɛ nɛy tin ca yiɛn ca kuɔm ti jiɛn da̱ŋ bädäk ca kɛ jek, kɛnɛ ki̱th tramadol mi tɔt, mi jäl kɛ kɛ kɛɛl. Kɛnɛ yɛ tɔ ca kɛ yiɛn. Ɛn tap lɛr ɛmɔ leny ni tramadol. Ɛn math kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ kä jɛn jiäkɛ kɛ ɣöö yɛrɛ cär naath, jakɛ naath kɛ cuäär kä jakɛ naath kɛ ɣöö bikɛ kual kiɛ bikɛ nɛy kɔ̱kiɛn bä kɛn moc kɛ rik. Ɛn täämɛ ca kɛ yiɛn kɛnɛ tɔ̱, ka̱r rɛy thi jiɛɛn. Rɛydiɛn ti gua̱a̱r da̱ŋ rɛw ti kɛ thi̱n. Ɛn lɛr ɛmɔ tuɔɔk rɛy wec kä Waw kä South Sudan. Marijuana kɛnɛ tramadol jiäk kɛnɛ ɛlɔ̱ŋ. Dee naath riɛk ɛmɔ ka̱p cuɔ̱ŋ rɛy community nikiɛn, kɛ lo̱kdiɛn, kɛ kɛn ti ce̱t tɔ̱tɔ̱. Nɛmɛ kɛl mi go̱o̱r ɣöö dee nɛy diaal ɛ kɔn in nhɔakä jɛ ɣöö dee community ni kiɛ ji̱ cieŋ ɣöö dee kɛ cieŋ a lɔr, dee kɛ riɛk ɛ tëë dee kɛn kɛ woc, kɛ la̱tdiɛn kɛnɛ ɣöö thöpdiɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p in daan in yɛr kɛnɛ kä community kiɛ kä society. Ɛn tap cɔal marijuana yɛr nɛy ti ŋuan, nɛy ti ŋuan ci kɛn lät. Mi mäth kɛn kɛ taap ti cikɛ tramadol kiɛ marijuana, la ka jakä kɛ ɣöö ci raan cɛ bi lät. Bi nhɔk ni ɣöö bi nyiŋ nɛn kɔ̱kiɛn, bikɛ kual, kiɛ bi ji̱n ɛ cuɛr. Nɛmɛ tuɔɔk ni ciaŋ dee kɔn ŋa̱c nɛy diaal kɔn la̱t kɛ jiäk ɣöö kɛn ti wi̱cdiɛn tëëkɛ wal ti ci tɔ̱tɔ̱. Lät kɛn wal ti kiɛ cam kɛn wal tɔ̱n kɛn wal jiäk ti. Marijuana, kɛ jɛn mi cɔal kɛ tramadol kɛnɛ wal kɔ̱kiɛn in jiäk ca lat ɣöö cakɛ go̱r kiɛ cikɛ ti gɔw. Nɛmɛ dee rɔ kɛ nɛy diaal kɔn tin gaatkiɛn dɔ̱ŋ mäthkɛ kä ciɛ ŋa̱c gaat la ka cɔal kɛ ba kuën ruac mi gɔaa. Nyɔk kɛnɛ di̱t bä tin kɔn kɔakä ti ce̱t ti̱ti̱ kiɛ gaat kɔakä ti ce̱t ti̱ti̱ go̱r kɛn ɣöö kɛn bakɛ luäk kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee kɛ cieŋ kɛ jɛ gɔaa bä. Kɛ ɣöö ti̱ti̱ cikɛ na naŋ nhiam. Kä ci tëkdɛ bä ci jɛ cup kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee cuɔp kɛ jɛ. Dee luäk dee thöp kä community ni kiɛ kä society kɛɛliw kɛ ɣöö dee ti taap ti kiɛ kɔaŋ kiɛ in ti jiäk tin kɔn yär kɛ na, ci kɛn kɛ dee cam. Nɛmɛ run la wiaa bee lo̱o̱ bɛ society bɛ jɛ yar kiɛ bɛ wec bɛ jɛ yar kɛ kui̱ kɛ ɣöö cam kɛ kɛ. Dee luäk mi thuɔ̱k dee jɛ thöp kä ɣöö dee ti̱ti̱ dee kɛ lo̱k, nɛy ti kɔn tin cieŋ la naath. Nɛmɛ jɛ lɛr da̱a̱n di yɛn a liŋ kä Nuer Online TV. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ, bi go̱r ji̱n bi subscribe kiɛ bi nyuak bä ni di kɔ̱kiɛn. Luäk in thöp kɛ thi̱n ɣöö dee na cieŋ a gɔaa kɛn ɣöö lɛr in kɔn tuɔɔk tin la̱t kɛ rɔ̱diɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dee yɛn ka liŋ thi̱n kɛ thok nɛn ti naath. Bia tekɛ mal.